Muy buenas noches, licenciada. Mi nombre es Cristian Lirio y les voy a presentar el bosque de los valores. En un bosque mágico vivían tres amigos, Leo, Sophie y Max. Siempre jugaban juntos y aprendían cosas nuevas. Max encuentra un panal de miel y lo abraza emocionado. Max, miel, deliciosa. Me la comeré toda yo solo. Sophie, pero Max, ¿no crees que sería bonito compartir con tus amigos? Leo, sí, compartir nos hace felices a todos. Max, pensativo, tal vez tengan razón. Aquí tienen amigos. Max reparte la miel y todos sonríen. Max aprendió que compartir nos hace felices y que la generosidad es un valor importante. Sophie pierde su nuez favorita. Sophie busca preocupada entre los arbustos. Sophie, oh, no. Perdí mi nuez favorita. Leo, no te preocupes, Sophie, te ayudaremos a buscarlas. Max, sí, los amigos siempre se ayudan. Los tres buscan y encuentran la nuez. Sophie, gracias amigos, son los mejores. Así, aprendieron que la amistad y el respeto nos hace más fuerte. Los tres amigos saltan felices en el bosque. Desde ese día, Leo, Sophie y Max supieron que ser generosos ayuda a los demás y respetar a sus amigos hace del bosque un lugar más bonito. Moraleja: los valores son como las raíces de un árbol. No se ven, pero sostienen todo. Cultivan tus valores y serás fuerte, pero si los ignoras te derrumbarás. Fin.